Vinaka and welcome to our Palagi Show. Right. Dua tale na siga ni qaravi tavi, ena siga Lotulevu nikua, ena kena namaki tiko na holiday ena vuku ni Ratu Sukuna Day ena siga ni mataka. Happy Ratu Sukuna Day in advance. Ha. Bula vinaka. Ni bula vinaka na gone voli ni sema tu mai ena mataka ni vakacabe siga nikua. Loma ni lori, taxi, se basi beka, se nomuni motoka ga vakaitaukei. Io. O ni dau vata voli mai kina nomuni costume. Right. O ni sa daramaka tu ena siga nikua, so era bula wea, kei na kena duidui roka. Ora na sa vakayadra tu yani vei kemuni na Ouch Palagi Show ena veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Who installed the sulu vakatoga in Fiji? Huh? Who installed the sulu vakatoga? I think it's Ratu Sukuna. Oh, there. Yeah. Today is a day that we celebrate from school, from anywhere you are joining from. Yeah. Right. Especially to Kodi Tuwai Net, this is to Seko Vuniwaqa and the family. They joining from their motor vehicle. All right. This morning. To everybody, thank you to the children, to the father, to the mother. Yeah. Today, many of us, we will be celebrating to the school. Yeah. Oh, okay. Yeah. We will celebrate to the school, yeah, but we are thanks enough to the country of Fiji for being allowed such event like this to be celebrated. Era vinaka, era vinaka vei ira kece sara old scholars ni Vunisea Secondary School. Good morning. Vunitau kei me vakarau tu na Soko Wasa i Kadavu ena bogi nikua. Donu vinaka. Laki marautaki na yabaki 100 ni koronivuli. Io. Io. Ena siga ni mataka, vakabibi ratou na group 6. Right. Ratou sema tiko mai ena mataka nikua. We met Redstone. You were telling us about turaga naita Redstone. Yeah, Redstone. You were wearing the what? Redstone said this yesterday when he was there at the FNPF Plaza. Ah, ah? The FNPF Plaza. We was there. Talk slowly, talk slowly. We was there. Io. You know? Afan papa, papa. And he was there, he said, we'll be celebrating 100 years of Vunisea Secondary School. Yeah. And not only that, right, we will be drama. Oh, he playing the drama. Yeah. All right. He will be the one will be Adam. 100 years, boy. Yeah. He will wearing Adam clothes. Adam clothes. Adam clothes. What is Adam clothes? Just like vakamacalataka. Adam, io, the time, no clothes. Oi! Yeah, no clothes, like leaves clothes. And Hey, ni sa tukuna tiko qori me kakua ni vakaisulu turaga naita. Io. This is truth. And dina qo. Oi! He will be So, like, there. O koya vaka me dramataka sara ga na tauyavu ni vuravura. Io. Naita. Oi. Naita Redstone, naita ko sa mai limuri kemuni tale tiko qo. Sa dina. He will be the one be the character. The character. Oi. Ka nona tadu mai, nona isulusulu, yaco mai noda vanua. And I was asking him like this. O koya na cava, na taubale se qase? E vinaka me qase. Oi. Io. Cava tukuna turaga, au sega ni vakabauta. E, au mada ga au sega ni vakabauta. I was, you know, I just can't believe it. I was confiscated, eh? Io, io. Confiscated, confiscated. And confused like this, and the fella was, are you truth? Right. E ko dina? Io. And the fella, I'm truth. Oi. Au dina. E, vakanuinui vinaka turaga naita ena nomu. Au vaqo vei koya, and you know, io, before, when they come, our ancestors, Ei, Peci, yadra. Io, mai. We don't normally have cameras. Right. Now, you are lucky that there will be a camera, a drone. Yeah, there are plenty phones around. Phones around. Yeah, na update me gole tiko mai na video. Since you are like Demesi is married to Kadavu, the Kadavu one lady. O koya sa dau tukuna tiko na koya mai Kadavu. Io, o koya e yaga me rau na le rua vata kei Redstone. Io. Le rua, au na qai, au na gone ni Siga ni Mate. Ka mo drama meu yasa. Ke sa, io, Ivi. Ivi me misi. E, Leo Kavika, Leo Kavika is joining this morning. We can see the building. I don't know, this is in Fiji or in New Zealand, but we can see a fact. Oh, it's in overseas. Okay. Jonathan Nikoro and the family, thank you very much. Na mataka nikua. Donu vinaka, donu vinaka. Okay, au me cava tiko mada ga na gauna qo sa Nauru. Sega, au rai talaulataka tiko na ka ena cakava turaga naita. Right. Ena, ia, na soqo dina ni marau. E dina. Kena marautaki na yabaki 100 ni koronivuli. Io. Era sa vakarau kina ratou na vuli oti. Io. Vakabibi tale ga ratou na group 6, ratou vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Right, right, right. Ena vuku ni golegole ya. Ke bale? Io. Caka beka vakacava ya? What do you think will happen? Turaga naita. Io. Ko turaga levu, e? Redstone. Redstone. Io. And imagine, ena vinaka me na lako e dua me rau saisi vata. Segai, au dua tani meu sema i Kadavu. Sega, au se bera tukuna. Me na lako ga o kemuni. Io. Io, o koya me na taubale. Io. Io. O kemuni, mo ni qase. A susu popi. Okay, right. Tou sa na tara mada na vakasama ya. Io. Ena isulu ya, vata kei na nodatou na lakova mada na vanua oqo ena veiyasai vuravura. Io. Okay. What do you think, e? Ena yabaki 1600 na 17th century, 18th century, e? Io, io, mai. 1700 vaya. Io. Era toka ira na wekadatou mai South Africa, se mai Africa. Africa. Okay. Vakasamataka na rairai ni vanua. Right. Na veika e bula kina vata kei na ka iko nanuma. Io. They will wear. No, because the time, no, we have sandstorm, e? Io. Se levu na vanua, e levu na desert, e? Io. Right, io. Dau lako mai kina na kuvu. Right. Na kuvu, io, vaka me sa ubi tu, vaka me isulu, e? Kuvu kina kuvu. Kuvu kina kuvu na qele. Right, right. Kila ni lako mai na kuvu, when the kuvs is come, io, io, it's, we can't see anything from us. Andare, cover our body. Our body. Io. Right. So we weren't able to ashamed of anything because that time too, io, education was being behind. Io, was being postponed. Okay, okay, se bera kina na vuli. Right. Io. When education arrives, io, and it open our sight. All right. So na qai rai, because everything, io, the time, see this, see this. Io. Who's? When you grow up, io, class 5, io, io, you still swimming, io, without clothes. Io. Dina sara, dina sara. Or some small trousers. Keitou mai na koro qori. Yeah. Sa kalasi now, tu se lako ga. When we learn in school, io, and the world too is mature. Sa qasiqasi, matua na vuravura. Io. Io. Everything is being closeness. Io. Sa valailaitaki mai. Right. So our thoughts of anything, io, and different news, io, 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 in the atmosphere. Internet. Say good morning to your company. E, yadra vinaka, yadra vinaka, Peci. Company Peci, vinaka vakalevu sara. Au rogoca, I heard that, she's a TikTok account, her name is Dimple. Au rogoca Dimple. Ni o sa champion tiko ni gunu yaqona, au dau sega ni dau sota vakavinaka me Right. cala, e? Ia. Sa ni libu ena caka. Okay. All right. Okay, iko sega ni vakasamataka na kameli na kuli ni manumanu ko ra vaisulu kina, iko sega ni vakasamataka? I remember the camel. O koya kameli tu i liu. Kameli na dakurutu. Right. Io. Sega, iko sega ni vakasamataka, be lako na vaisulu ira. Ia. E? Io. They use the skin, the animal skin. Io. Okay. Before, this is coming from the skin. What? The clothes. Io. Wait, the camel skin. They base from the clothes because Io. in the past, Io. it's very cold. Io, io, io. Okay. Sometime, when you want to fight for prey, Io. Io. because wild animal, they was here in the world. All right. Io. Se levu kina manumanu kila. Io. So if you want to make them afraid, Io. Io. you have to wear something. Right. Io. Look like them. Io. Io. To be on the skin floor. To skin. Mo kila. Io, io. Dina, dina. Wearing their hair, io, their head. Io. You just cut, they know how to cut. Cut what? The skin of the animal. Kemera vaisulu kina? Io. All right, wananavu, wananavu, wananavu. Io. And they dye it. Io. Io. When they dye it, Io. it's cost them to be strong. All right, wananavu. Ui, ia, what? Totoka vakaoti ya. Da kauta mai noda vanua. Io, mai. Nodra isulu noda qase. Io. Drau ni kau. Leaves. Io. You know, leaves is very good. Right. Io. Leaves. Io. First of all, it's comfortable to our body. All right. Right, io. See this? Io. If you are in a aircon, right, or you are in a fan, io, when you there 2 hours, right, io, your skin does not feel comfortable. Io. Why? Because the skin, the pore. Io. Io. Ko na qaraqara tu qo na vuti ni yagoda. Io. Io. When you take, that's why people, io, hotness, io, they look for trees. Io. Okay. Baleta gona na malumu e tiko kina. Okay, okay, okay. Drau ni vasili. Right. Io. Koya ko se lako tiko qo, e? Io. Ke bale na meke ena siga ni mataka, mataka ena siga nikua. Right. Ena laurai kina vakalevu na drau ni kau, io, dau vei ira na drau ni kau ya na vasili. Io. Io. Ia, ena laurai sara ga vakalevu vei turaga naita Redstone. Io. Ni na vakaitavi tiko na kena marautaki na yabaki 100 ni koronivuli mai Kadavu. Right. Era na biubiu sara ga kina na bogi nikua. Okay. Last question qo vei keda na mataka nikua. Ham. Dua tu sara na tega vakalailai loma ni case qo. Kevaka e drau na sogo vata kei na dua na lion, e? Io. If you become close to one lion in a cage. Io. Mo drau sogo. Na cava iko na cakava? Io. Mo vakamamautaki koya kina, Dennis. O se cauravou se sa vakawati? Sega. Iko sa mada ga na taro. Any angle. E, dua ga sara, qo na sega ni tukuna me ka dina. Io. Ka ga ni noda veitalanoa. Alright. Sega, vaka me ka dina tiko. Io. Kua. If you are in a cage with a lion, io, na cava iko na cakava mo tametaka kina na lion ya? Dara ni sulu ni atama. Go. Dara ni sulu ni atama, na matalo ko de kero tautauvata. Are you, na qai vaka mo qo, o lion vei au. Io, na. Are you the animal. I will be trying to, Io. First of all, rau na duidui, baleta ni o na laione e vakabuina. Io. O koya e sini vakabuina. No, one day. E malemale me na cakava o koya e dua na ivukivuki. Io. Me na tame-taka kina o koya na laione. Right. Ena qai vaqara mogo. This is a very aggressive lion. Io. Kila? A tukuna mai o tamai Mere, borodra. Borodra me lavo. You know, it's very difficult because I'm the food for him. Who? Him. Io, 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 that's true, that's true, that's true. Because the first thing they eat meat. Io. Ko sa na vuki ni ramica tu ga na temi ni gusuna. Io, ko na mataqali qori e bukete kina lalaga. E lolo. E rogo. Sega, na sini rawa, like, it's concrete. Io. A? E simede sara ga o. What about musu domo to the lion? Io. Musu domo me la mama mai. You know, it's very hard, eh? Io. Because we know them. They are Sega ni dua na isele, no weapon, nothing. No weapon, no weapon, nothing. Iko sa tu sara tu ga, vaka ga ni se qai buli na vuravura. Io. Vata kei na laione. Io. Please take us, okay. Cava nomu, au sa na vaqo. Nomu plan? Io. E? Cava nomu plan? Mo na vakamanoataki na laione ya, e? Okay. Buli oti ga na laione? Au na kauti keda tale tale mai vola. Mai, mai, mai. E tukuni mai na veika kece qo. Io. Ena vakarorogo vei keda. Right. E? Right. Ena vakarorogo vei keda. Lako, lako. Manumanu kila. Io. Manumanu kila ni veikau kece. Io. Bati basaga kece. Right, io. Ena vakarorogo vei keda. Vakarorogo. Na cava iko na cakava? Ena qai vakarorogo toka o koya na veimataqali rorogo ni sa na yaco i loma ya. E? Sa buli oti na veikau. Io. Sa buli oti na manumanu. Io. Sa qai o iko. Io. Drau sa qai bala vata va na cage. Io. Iko na gone ya, iko se bera tiko ni kana. Se lala tiko na ketemu. Io. O koya tale ga se lala tiko na ketena. O tete ni gauna au kana kina, au kana dal vata kina uto. E didi vara, e didi vara o koya na laione na veimataqali rorogo i loma ya. The question is, io, what you will do? Io. E? Raro sara. Io. Cava ena nomu vakasama, solia vei iko na itaukei ni bula? Io. Baleta o koya ena vaka me matai ni buli. Io. E? Sa tukuni vei keda, o koya na vakarorogo na manumanu kila keda na vakarorogo vei keda. Mai, eye contact. Vata kei na laione. Io, keirau sa na veiraici. Io. First of all, io, I will see his eyes. Io, right. Go, sa qai koya qo. Mai, mai. I will see his eyes. Eyes to eyes. I will ask him. Io. Are you hungry? Io. Right. Wananavu, boy. Au tarogi koya kevaka o via kana. Io. Are you stomach break? Right. Lala ketemu. Io. Au tale ga lala ketemu. Au tale ga lala. Right, mo drau sa match. Right. Right, right, right. We will cannibalism. Io. Okay. Tekivu. Io, io, io. We will cannibalism each other. Iko na solia na part cava liu vua? Wawa, se ko ni liu ya, au lakolako mate tale. Liu na jibina me. Me tini tale na quaqua. Na vaka me qo, o laione vei iratou i tuba. E voi kere na wipes. Bataka vakavuku kerekere. Ke se waraka tiko o Debs na charge me solia vua na laione me baiti iko sa sini rawa. Vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years. Happy Ratu Sukuna Day tomorrow. Vinaka vakalevu. And everybody enjoy this morning. Vinaka vakalevu sara. Oi, kau. Kai mada ke qai vaya, e? Oi, ko Atama, e? Oi. Ena vinaka marama naita, kerekere ko qo me qai ni wanibu me lai masi mada. Ya. Lala. Na duri mai Macuata qo, dou bula sia, vakadra tale vei Miss Waini Qolo. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu. Solia na tukuku levu ne vakamidomido beka kina na laione qo. Io, ya na veve rawarawa vua. Sa na kania o koya na tukuku levu me dreta. Io. Sa o koya na qai veiriaki. Io, ni o ira li era manumanu duatani. Io. Io. So, li. Ya, sara ya. Yadra vinaka, yadra vinaka. Imagine, imagine me. Io. Me tu vakasamataka kevaka qai yaco me ka dina. Right. Vei kemuni na wekada, kevaka na raica. Okay, long weekend qo. Io. Na long weekend ni grog, e? Okay, io. Na long weekend ni grog. Na ka keitou kerea, ni lai veitalanoataka na cava me cakava o Debs. Io. Ena italanoa na mataka nikua. Right. Gauna sa dobu tu kina na gang, sa vagalu tu kina na squad ni grog. Io. Qai kena caka mai na topic qo. A lakolako sini moce rawa na tataqa e daligaqu na kaseti mai na veivanua duidui e ra sini. Dua na ka dina, e? E cava ni dina? Okay, sa tukuna na lewe ni mo kani koya e liu. Io. Iko na kani vei? Tekivu sara ga mai Buina. Vanua malumu. Ia, baleta na buina tiko na nona balance. Io. Ke sega, cega cake na buina. Cega cake na buina me raica na mataniciva. Ya na mamau ni mamau ya. A kosa, a kosa. Oi kau. Me qo na laione. Damn, sa dua tani ga. Io. Sa tukuna sara, tukuna na laione, au sa sini via kana. A kana tu ga o iko. Tamai Avu. Tamai Avu. Era qai dina kina ko na gaunisala mai Tacirua. Na wrong turn. E ke tekivu lako tiko na bui laione. Io. A tekivu kurikuri tu na laione. Io, vodo, vodo. King of the jungle, e? E, vinaka vakalevu sara veitokani ena siga nikua, maroroi tiko na bula. Right. Maroroi na noda iyau, noda vale. Dina sara. Ra maroroi tiko na luveda. Levu na caka soqo. Kua ni baci lai gunu tu ga ta vata kina. Qori. E? Sure. Ratou guilecavi tu na gone, e? Guilecavi, kai noqu. Ei. Ena vinaka, ena vinaka, ena vinaka. Ia, iko bututu na nomu ituvatuva, mo na gole tale ga i Kadavu, 20 second. Vinaka vakalevu sara veitokani mai, maroroi tiko na bula, kalougata qo Kurumudu. Mika Qalo bula. E, sota ni na yakavi ka, a cava kati.